Meri tabi basa ngagai kita semua enggau salam Sarawak ku sayang. Begulai aku Mara Suji kena ke berita jam 11, 14 hari bulan 11 kita lanjut ngagai isi berita. Kita ngepun ke berita pagi tu enggau berita penusah angus. Lima buah rumah angus lengis, dua rusak ba penusah angus ke nyadi ba kampung Bintawa Ulu di Kuching tumu pagi hari 6. Ke Ketuai Pemesai Operasyen Bomba enggau Penyelamat Negeri Henry Ardi Mansyah, tiga kereta enggau tujuh motosikal mega angus dalam penusahnya. Iya madah bomba nerima kangau telefon urung pukul 1.47 minit pagi enggau ngerah tiga entukar sereta 30 iku raban bomba ari tiga balai bagi bejalaika pengawa madam api. Tiga balai iya nya ari Balai Petra Jaya, Tebuan Jaya enggau Padungan. Naka ke diatu Henry madah nadai bisi mangsa bebadi nyawa tauka bakal diripotka. 35 iku peranak di kampung nya kena pangka ketegal penusah angus dipindahka ngagai surau. Pun kebuah penusah angus nya tau nyadi agi benung dipansik. Pemansang infrastruktur di Sarawak lubah dipejalaika tang dipeda entap. Pihak jaku ti dipadah sapit Kepala Menteri Sarawak ke mega Menteri Infrastruktur enggau Pemansang Penyangkai Kapal Timbalan Ketua Menteri Sarawak Tan Sri Doktor James Jemut Masing. Ku iya, accessibility iya nya siti batang pekara ke chukup beguna dikena ngemunka pemansang. Iya nyadi tiang penyukung bagi pemansang ekonomi baka dagang temuai ke nyediaka akses ngemudahka produk datai terus ngagai pengguna. While Sarawak is developing our digital economy our digital economy, infrastructure is and shall remain as an integral part that support physical movement of humans and goods in support of the digital economy. Iya mansutka jaku nya lebuh nyimpul jurai jaku Opis Menteri iya Baum Kunsil Negeri Dun maya hari Lima. Masing wadah infrastruktur jalai chukup beguna ba dalam semua perambu pemansang menua. Tu ketegal kaul nya nyadi pekara ke mai begulai ngagai pemansang pengawa ekonomi. To be a developed state by 2030, infrastructure network has to be built between towns and villages, which will then allow the development of various industries to take place. Ku iya madah agi, Opis Menteri iya minta duit turu perintah besai kira-kira 24 bilion ringgit ba baruh Pelin Malaysia Lumpar ke-12 dikena ngaga bungkur jalai pengelikun adan menua. Jalai tu mungkur pemanjai ari Biawak, tunga selatan Sarawak, nyentuk ke Sarawak Sabah Link Road tunga utara. Penemu bungkur jalai pengelikun adan menua nya ulih nyaga aset bebilion ringgit. Kelebih agi batang paip gas Sabah Sarawak enggau empat tekat ai kuasa hidro karan iya nya Bakun, Murum, Balih enggau Batang Ai. Semua tekat ai tu bedampih enggau adan menua antarabansa enggau Indonesia. Penyampau 2.8 juta iku rakyat Sarawak disadang deka nerima akses ngagai vaksin COVID-19 pengudah ia bisi disediaka Perintah Negeri Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Douglas Uggah Embas ke mega Chairman Komiti Pengatur Penusah Ngenyit Negeri Sarawak JPBNS madah sekeda ari duit turu udah dikemendarka bagi tuju nya. Iya mansutka jaku nya lebuh nyimpul jurai jaku bagi Opis Menteri iya maya hari Lima. Terang Uggah, Perintah Negeri nengah JPBNS bejalaika pengawa nya seririh enggau peransang Menteri Besai Tan Sri Muhyiddin Yassin Baum Besai ASEAN China ke-23 maya hari Empat. Pengawa nyediaka vaksin COVID-19 ke mujur dikemansang ke Malaysia lalu pekara tu dikemeratka menua. Yang Amat Berhormat Chief Minister Datuk Patinggi Abang Abdul Rahman Tuan Haji Openg has pledged to allocate a sum of fund to ensure that all Sarawakian will have access to the vaccine once it is made available. Berebak enggau nya, 96 juta ringgit mega udah dikena perintah negeri mutarka pandemik COVID-19 sepemanjai bulan Mac nyentuk ke Oktober. In managing COVID-19, the SDMC has adopted policy of full containment, trace, test, quarantine and isolate when there is a positive case. To ensure the success of policy of full containment, SDMC have implemented various strategies funded by Sarawak government. Antara strategi nya, Nyendiaka perengka perubat ke chukup, nyengkaum perengka kena nyaga diri, nyediaka palan kuarantin enggau peresa pengerai ungkup rayat Sarawak. Tu nyengkaum ngatur aum pengarang berita JPBNS tetiap hari ngambika pemutus ke jampat ulih digaga ba selampur negeri. Betemu baru. Berita manah ungkup rayat Sarawak. Bisi 82,000 ketuai ruang bilik enggau 40,000 iku orang bujang B40 ti nangkup kriteria peminta Bantu Khas Sarawak Aku Sayang, BKAS, naka 31 Mei 2020. Nya alai bayar khas RM250 sebulan timpuh ungkup timpuh 6 bulan ngagai 82,000 ketuai ruang bilik B40 ti deka dibayar dalam taun tu lalu ke bukai ba taun baru ila udah dikemedar. Ku Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg, 500 sekali bayar ungkup orang bujang deka dibayar bulan Disember 2020. Kerajaan GPS Sarawak membelanjakan sejumlah 943 juta ringgit di mana 800 juta telah dibayar melalui senarai LHDN manakala 143 juta akan dibayar kepada 82,000 ketua isi rumah dan 40,000 individu bujang B40 yang tercicir tetapi layak menerima bantuan ini. Ini bermakna di bawah BKSS, kerajaan GPS membayar sejumlah 943 juta kepada 479,000 ketua isi rumah dan 432,000 individu bujang B40, iaitu kalau dikumpul 921,000 rakyat Sarawak yang tertinggi menerima bantuan di kalangan negeri-negeri dan kedua terbesar 11 bantuan prihatin nasional. Abang Johari madah, perintah GPS mutus ke deka meri insentif khas sebulan setengah gaji tau ke minima RM2,000 ngagai pekerja perintah negeri Sarawak deka dibayar sebedau ujung taun tu. Pia mega, insentif RM500 sekali bayar ungkup pekerja perintah besai di Sarawak deka dibayar ba suku keterubah 2021. Opis Menteri Dagang Antarabangsa enggau Industri Terminal, Industri enggau Pemansang Orang Dagang, Mintrade, terus chakah mantu raban bedagang di negeri tu. Ku Menteri Opis Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan, Sarawak nengah negeri keterubah di Malaysia meri subsidi bayar bungai bagi timpuh 3 taun setengah ngagai pedagang mit enggau jelan pemesai PKS. Tu nyengkaum duit turuk bantu khas SRF, Skim Kredit Mikro Sarawak, SKMS sereta Skim Pinjau Industri enggau Sedang sepemanjai napi pandemik COVID-19. Secara keseluruhannya, bagi tempoh Rancangan Malaysia ke-11, kementerian saya telah membantu lebih 32,000 usahawan dalam pembangunan kapasiti, bantuan kewangan dan promosi. Kementerian saya akan terus berusaha untuk membantu PKS supaya lebih berkembang, terutamanya semasa pandemik ini. Awang Tengah madah Opis Menteri Pengintu Pengelantang Komuniti, Orang Indu Rong Bilik enggau Pemansang Anak Mit mega bisi nyediaka dua bantu tauka inisiatif. Tu dikena ngenegakka orang indu enggau ruang bilik. Usahawan di bawah Jabatan Wanita dan Keluarga Sarawak telah menawarkan geran berjumlah RM2,000 Malaysia sebagai modal pusingan bagi 1,000 usahawan wanita yang perniagaan mereka terkesan akibat pandemik COVID-19. Dalam masa yang sama, JWKS juga membantu usahawan wanita untuk mendaftar perniagaan mereka melalui Task Force Bimbingan Pendaftaran Perniagaan dan Lesen Dagangan Usahawan Sarawak. Setakat ini, seramai 116 wanita telah berjaya mendaftarkan lesen perniagaan mereka. Geran Pedagang Mikro Pengintu Pengelantang Bak Baru Upis Pengintu Pengelantang Raban Bansa, JKM Sarawak, nyediaka geran pedagang penyampau RM5,000 ngagai pedagang mikro. Yang masuk ke jakunya lebuh nyimpo jurai jaku bagi upis Menteri Baung Kunsi Negeri Dun Maya Hari Lima. Upis Menteri Infrastruktur ngau Pemansang Penyangkai Kapal MIPD ngemerat ke pemansang infrastruktur di Selampun Negeri Sarawak. Babaru inisiatif Majlis Tindakan Ekonomi Sarawak MIPD sentang perambu engau berjalai ke projek tip merit pemayek babaru pelin Malaysia Lumpar ke-12 RMK 12. Dikenal ngerapik ke kaul engau accessibility lebih lagi berdalam kandang menua pesisir. Kuk Menteri UPS tu ke megak sampai Kepala Menteri Tan Sri James sejemu masing. Tu boleh dipedak hari mayuh projek ke udah diperambu Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg lebuh berjurai ke bajet Sarawak 2021. Propose jalan dengan Ibau Ulu Sungai Ibau Kapit. I would like therefore to thank the GPS government for this meaningful project given to rural constituency. Two, proposed construction of road from Kampung Bako to Kampung Buntal, Kuching, which when completed will be the last mile of our coastal road network. With the completion of this road, traffic congestion will be reduced by diverting road user coming from Santubong, Bako and Buntal without having to pass through Kuching City if they wish to travel to Samarahan and beyond. Masing madah tu nyengkau mengagak jalan rantau panjai rasau batang ikan fasa satu muka. Penembuk jalan alun betar tu ila ngemudah ke peranak setempat di kanang durnya ngasai ke akses jalan ke mana lagi. Tumanang ke pengeran perintah GPS berjalan ke pemansang Sarawak serta nentuka semua kandang menua ditinggal. Berita Nasional, Bank Pemansang Malaysia Berhad MPMB engau Yayasan Ikhlas sudah merik 10,000 set pengelikun diri ngagai pengerja rintai mua di Sabah. Bantu tu ungkup ke diguna dua buah hospital ianya bak sempurna engau Tawau di Sabah. Ketua Pemesai Eksekutif MPBMB Arshad Muhammad Ismail Madah bantunya komitmen BPMB dikena ngelempung ke tatim pekerja rintai mua di Hospital Sabah. Pengawal nyuak ke bantunya diatur di kilang PPE Petaling Jaya diguluk Ketua Pemesai Pekarawang BPMB Zulkifli Mat Karim ngau Ketua Pengatur Syariah Tim BPMB Muhammad Salih Hendris. Sama bisa datang mega Chairman Yayasan Ikhlas Datuk Muhammad Rosli Ramli dengan Manager Besar Yayasan Ikhlas Ir Kamarudin Kasim. Pemerik PPE-nya kerjasama kali kedua ngau Yayasan Ikhlas. Undangan juang 17,500 set PPE ke Sabah ngau Sarawak pada bulan Julai ngau September. BPMB ngau Yayasan Ikhlas nyentuk ke dia tu udah merik 27,500 set PPE ke Sabah ngau Sarawak kebungkus sejuta 64,700 ringgit. Beritanya tadi ngujung ke berita jam 11. Terus ke pengerinduk kita mendak berita kami ba TVS. Aku Maria Suji madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih semua.